Hello everyone, welcome again to my YouTube channel. My name na Convivial, your favorite Italo teacher. Una no get option, na me be una favorite, whether una like am or not. Okay guys, if today na the first time wey you dey come across this face or this video, this channel in general, abeg make you try subscribe, join this amazing family, like our videos, share with people wey you know say the Italo language go fit still help, okay? Ciao a tutti, mi chiamo Convivial e questo è il mio canale. Seguitemi, condividete e mettete like. Guys, I know say if I say my name is Convivial, una dey think say my name no be Convivial. Yes, guys, my name na Convivial. Some people dey ask me, "Ma, wetin be your real name?" Na Convivial. Na so my papa take give me. Okay? Okay. As we don talk this one finish, make we go right into the video. Wetin we wan talk about today? Today we go talk about organs wey dey dey inside our body. Parliamo degli organi. Why we need to know organs wey dey our body? Because e dey important. Na we dey carry am up and down na, no? Yes, na we dey carry am up and down. So we need to know wetin we dey carry up and down. And may God forbid bad thing. If something still dey do person, so if dem tell you wetin dey do you, you go know which organ dem say the thing dey happen to. I pray make none of us sick, okay? Make we go right into the video. The first one wey I bring to una today na cervello. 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 Wetin be cervello? That one wey many of us get. Nigerians, no be only Nigerians. I know say some people wey no be Nigerians still dey follow me. All of us, we get the cervello, okay? Wetin be cervello? Cervello na brain. Okay? Cervello. No be cervello, cervello. Because arrow dey, make una always remember to dey add arrow join anything wey una see say for Italo language arrow dey. Okay? After that one, we get polmone. But as e be say na two we dey use, e go come be polmoni, wey be our lungs. Polmoni. Then another important organ na im be cuore. Wetin be cuore? Cuore na our heart. Cuore na im be heart. Cuore. Okay. Then we still get another important one wey be stomaco. Wetin be stomaco? Stomach. E even resemble. Then we get another one wey be intestino. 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 As I talk am now, I know say person go fit relate am to English, wetin e mean. Wetin e mean? Intestine. Okay? Intestino. Then we get another one wey be fegato. Wetin be fegato? Fegato na our liver. Fegato. Na im be liver. Okay? Then we get another one wey be rene. Rene. Wetin be rene? Rene na our kidney. Okay, rene na im be kidney. Una remember say as I take do that parts of the body the other time, when I come still bring out parables, yes, I go still bring am out for you today, for una today, so that una go still know. If una hear person dey talk one kind parable wey you no know for Italo before, you say, "Ah, Convivial talk am for a video one time." Okay. Make we start for the important one wey, when I talk say all of us get, wey be cervello. Wetin be cervello? Brain. Okay. Then if you hear say now, say person say, "Avere cervello di formica." Wetin be formica? Formica na ant. I know say most people never know wetin be formica before, so una don hear am for my mouth now. Formica na be ant. Okay. If person tell person say, "Hai un cervello di formica," e mean say tell the person say you no dey intelligent at all. You no get brain. You no too dey intelligent like that. You no get brain. You no dey try. Avere un cervello di formica, e mean say you no get sense. You get ant brain. Ant na be formica. Cervello na be brain. So if you turn am upside down, how e go come be? E go come be you say you get brain of ant. If person get brain of ant, wetin una think say e go be? You no go too know anything like that. You no go too sabi something. Okay, na that one mean. Then another one be avere il cervello in fumo. If person tell person say, "Hai il cervello in fumo," secondo me hai il cervello in fumo, e mean say that person, e don dey tired mentally. E don just dey mentally tired. Wetin be fumo? Fumo na this thing, smoke. Fumo na smoke. If smoke dey comot for person brain, you no know as that thing go be. Na because the person don dey tired mentally, na im be that one. Na im be avere il cervello in fumo. E mean say this thing don dey comot, smoke don dey comot, the person don tire. Eh? May God not let us tire. Then another one be lavaggio di cervello. Wetin be lavaggio? Lavaggio na to wash na. Na wash. If I tell you say, Marco mi ha fatto un lavaggio di cervello, mamma mia. E mean say Marco, e don brainwash me. E mean say person brainwash you, lavaggio di cervello. Okay, e means brainwashing. Okay. Then we go to the other organ wey we talk say e still dey important, wey be our heart. Wetin be heart? I tell una say heart na cuore. Cuore. Okay. If you hear say person make parable say a cuor leggero, wetin e mean? E mean say that person no just get anything wey e dey think about. E no get anything wey just dey bother am. E no get anything wey dey worry am. Leggero means e no dey heavy. E dey light. If your heart e dey light, that means say you no get anything wey you dey reason na. Na im that one mean. Okay. Then a cuore aperto. A cuore aperto. If I tell you say ti parlo a cuore aperto, credimi. Wetin e mean? Say I dey talk to you in a sincere way. I dey frank with you. Frankly speaking. Okay. That means say the person dey talk to you sincerely. Then affari di cuore. Person fit come say, "Cosa ha Convivial? Wetin dey happen to Convivial?" Oh, yeah, affari di cuore. E mean say na relationship issue, na love things. Na im dey disturb the person. Affari di cuore. E means relationship issue, love things. Okay? Na im be affari di cuore. Then, avere a cuore qualcosa o qualcuno. Avere a cuore. Avere a cuore. Wetin e mean? E mean say that person or that thing dey important to you, keep am at heart. E dey important to your heart. E dey important to you. Na that one mean say you get qualcosa o qualcuno a cuore. Okay. Then make we go to another one wey be avere il cuore libero. Wetin be libero? Free. If you get cuore libero, wetin e mean for una? E mean say your heart dey free, you no dey in love with anybody, you just dey your dey. Na im that one mean. Then another one wey be avere il cuore di ghiaccio. Wetin be ghiaccio? Ghiaccio na ice. If I tell you say hai un cuore di ghiaccio, success ha un cuore di ghiaccio. E mean say the person no just dey sensible at all, nothing dey touch am, e no even concern am. E heart make gidigba. As dem dey talk say people get stone heart. Na im be, e no concern am concern wetin you dey go through, e no concern am concern anything. E just dey insensible. Na insensible person. Okay. Then make we go to stomaco. Wetin we talk say be stomaco? Stomaco na stomach. Okay. If I talk say avere uno stomaco di ferro, e mean say your belle e strong. You dey fit digest anything. Your belle strong. Nothing dey happen. Anything, you fit eat anything. Na so my belle do dey. E get some people, na if dem chop something, e go just dey worry them. But other people wey be say their belle na gidigba, nothing dey happen. Anything wey dem chop, e no concern them, e no concern belle. Dem no go get belle problem. Na im be avere lo stomaco di ferro. Okay. Then another one be rivoltare lo stomaco. Wetin be rivoltare lo stomaco? E mean say the thing, e dey schifo. Wetin be schifo? E mean the thing sucks. Something wey dey really, it sucks. Okay? Na im be, if I tell you say mi dà svolta lo stomaco, e mean say that thing wey you just dey do now, e dey make me dey want dey vomit sef. Okay? Na im that one mean. Make we go to another important part wey be fegato. Wetin we talk say be fegato? Fegato na liver. Avere fegato. Wetin be mean to get fegato? You get liver. Mean say you get liver, you strong. You dey courageous. If you wan do something, I go tell you say you no get liver to do that thing. E mean say non hai fegato. You fit talk am for Italy. If person wan tell you say you no get liver to do that thing, non hai fegato per fare una cosa del genere. Fegato na im be liver. Avere fegato na im be to get liver to do something, to get courage to do something. Na im be avere fegato. Okay, guys. So make I come again, make I tell una wetin dem dey call the organs, then we go close for today. Cervello. Wetin we say cervello mean? Make una tell me for comment section. Polmone na one. Polmoni na two. Make una tell me for comment section wetin e mean. Cuore, wetin e mean? Stomaco, wetin e mean? Fegato, wetin e mean? Intestino, wetin e mean? Rene, wetin e mean? Okay. And guys, make una remember to follow me here and for my Facebook. Make una remember say every Saturday we dey do live video for Facebook by 4 till 5, for Zoom from 5 till 6. Make una stay blessed. Thank you. Una take dey support me always. God bless you all. And bye bye. Until the next one. Ciao, ragazzi.